Enforcement Directorate of Economic Offence alang litum tuliram rong hang ahem lutsi di pu ahem dongka long ahem Guwahati ahem anta ludam si kuruk dam lo pu arjulong lo alang li cepatu joy pu sipu katjui pu sipu seta la bangke ke claim ke misen lo pu si ni tum mathalo government phanda churu lo la bange misen lo la pen kuruk pe mina la athema alang litum tuliram rong hang akhia dat pu si pulo akhi ke amethang ki khi vek pen ke long po si akhi pu yibo di amethang akhi pulo tangte alang li dormha ke long ko an lo dormha ke long siklo yon trokkep bag suri trokkep bag long arkom suri trokkep pen pangrum etc kuti pharo hinia hem ke kimun ere jibu chethan lengta ako lan chot takalilang ha Guwahati ta ahem dolang ha hemang songanta hadaw bangke swimming pool ta do pu an thulang lapen ke ha di sama natuta suri along le rong asor along le thi lap amat bhari plantation kove ke e lothe ke e lapen bogori ke e chainong chelong pangreng lasona kam se ala dak claim lo pai kang tui so ali rubber plantation ke ong so ali lason si claim lo pen konat ni ke segun arong ta plantation du pu la chiklo yon suri trokkep ke long akhi pen ke lai hu ke claim un ede ji ke la pora la akhian ke kachong hu akhi lo hala bange la si la kachong hu akhi ke la ke rat atuma phan ka oi nyai pen si kachong hu lo pu governmentum a rule do pot la si governmentum la ke kakuruk je phan phang lo la ke misen alam lo la si alang litum governmentum idiatum kuruk pemena lang and inquiry pemena lang and investigation pemena lang la pen ke phona ya hasti tuliram rong hang seta munit chot apot lo angnu ke aron angnu ke plang chen ta me plang pli ta me lage itung kado ita chingbar chit la posi alang lita kelong nangji ahasti ka alang li phanda pinang po pusinelitum kamatha litum APHLC pen ke chorolo sir te dag Guwahati chorma mate dag di phone ta nang apale je phala poson ta nang le tum makar idundoma alang tum kalilo nitum karjulong hala Assamese news tum sigi pugadi bang ke thekdun long lor tum sigi pulo ladak dipu sina lut lo pu dipu ta nang lut lo dipu hemta la pen hala non dipu kikim bom ahemta television TV long peklang at lokente hala dakta ko an dorji ma pupi nien ta hala architect atum si ningjeveret lokente apoho ka chipung Punjabi atum si architect apot alang litum ningje at lokente lake kapachu be alam ga ne litum le APHLC tum le ki ridam ga lilo lage bang government tum se claim lo la si lage misen alam lo pulo son arlenge the po amat rat akhi ki thidun along le phelang ki thidun contract anta amethang che rai lap amat aso pu to men apiso to men pen en varet amat ange apiso men penge en long le atima apiso ke sakuri ta claim ar ko government sakuri se claim la pen hala tuliram rong hang kaningje do mane la ke nisupo contract ke claim first class contractor ke claim paisa pen si hem ki kim oi la hello alang li asopo ke first class contractor pulo ko puson a paisa pen si alang li first class contractor ke mandun lo asopo pusita alang li ta income source ke do nai di kopia income source lo income tax along a law do ke lai hoi kopia law kopi pen si latum lapuan akhi ke long lo alo aron ripen ke long pulo tangte asopo le plang o pu ta ku puson si ke plang lo pu ako apros no do tu kok lo plang o pu ali a source do nang yante lalo alam bang thang babit plang baret pulo te lante ka chong hu pen lo pu kok mepo la pu le pu kok ti lo government tum ke aron do kok manti la penisiram mo penang le pulo la bainong
CM ตุลรำลงหางใบน้องพุทธะกับลำตะการตุบิดังติทางเนาะใบน้องเป็นพุทธะเป็นอะไรลีproperty บางเกตเฮบุนะแล้วก็พุทธะมันเป็นตุ้มจงเนาะแล้วเป็นนอนอะไรลีโรบอร์เกอีแล้วเป็น fishing แล้วเกตเฮบาร์บารีแล้วเป็นเฮมลงทอมจิกิมเนาะแล้วเป็นพุทธะดีสัวบากันแล้วเป็นผู้ดำทุนังบุคุรีอาบากันแล้วเป็นซีกุนโรบอร์แล้วให้เคลมลับเแต่ละบางโซพุทธะการเบียงร้องตรงนี้เป็นนั่งตรงนี้ชินิดุนเดมีทางอัดดงน้ำเป็นสีเคลมลูกปุสิมาท่าดำลูกสบางโซพุทธะก็ฮกดักเป็นการเบียร์ตุงคิดดูก็แล้วปอยซาตังกัดดักสิลุดอลูกปุบางโซกับชินิดายาพันนางลิหินเป็นคุปิโลKepachini ni ke di ilitum la hello nitum APHLC tum munitum pan pachini nangji pura puvaratiti rata tum chini ne non anta kamatha hedi ajhar tum sonna ningje bang CM lo ke bang chupo bang ke pusi matha jo sita CM sita bang aron besi poisa ta enlongji kente ador maha ko anma ta traveling allowance ko anma hala sonzi enchot longji kente CM lo po matle poisa che vuk waret kalili kalang lang poisa ta vuk waret po mangela ke la son ki vuk waret aron repen ki vuk waret posi ke chong hu waret posi ili to munitum duk waret lo kente ili to monit la ko pia posi ame thang tum ta ki duk waret lo ma la chini ne de posi chuta me bang papi chunang po ahem bang achi kim chot le pusi pu body nilito manang pudun monang tumta arleng theman lo te nang tumta chunon pu di ne pu dun lage itung ka chini ne pot lo arleng the ke chuye phan nge lidet ke claim phan kente ke claim jita aron besi claim nahi kente tender contract le pi puta contract tender call pe me nang ji kente la hello pen call pe me ni tribal domasi pi chot nahi kente non ke hala di fu flyover ta selam lo hala dakta bang phansi contract ta pilo la pe handak lebar tumta karbia lebar avedet ken hada bihari lebar sai se kente la ta ki chok chelo kente la si la son thak thak si arleng ke thilo po ling le ke chuvare ke chok chelo lage kapi choye phan le arleng ke kapi the gali det le kama pe claim ye phan se kapi the le la si ne litum phana pudu nang tum da mo thelo te chono kali lo songe chok chelo akono ne tum arleng ke theye le ke manji ta kali kam ke claim ya phansi ke manji phansi ne tum APHLC ta ke claim le la pen mo ne tum the thu de sita ne tum e la son ke chuji phan le ke theji ali det ke claim ya phansi ke theji gente la hello la pen aku puthola nang li dak di phu playwara putha alam ta palilo la si la bangso playwar ke la ke council pen afan pen si la bangso playwar ke kim lo la poson tong kamatha dun thum mata tum council pen le la ke government pen si afan lang le lo hai afan bangge government pen si nang le lo council pen si council to man si pape claim toy lo hai pape claim toy mane council si claim nang po seta non ka chi ne litung ke chini ke lat ke assam state government si claim det rokom lata lage chok chelo lage SOPD pu point ke assam government si claim thula ante itum 1995 aningkan MOS ta MOU ta sohinak lo halo sohi ke 30 department van et lo gente PWD anta ante PWD tum assam council long ke do PWD tum si claim nang ya pot lo non ya la son ka li thu det lo lai hoi lo la pen hala itum hedi rata tum ko pia posi ki duk weret ma pu kachini ne ko pia pot mati la he are hem suki kim government aron ke hem suki kim la pen paikhana ki kim aphan ke contract pilong le aron do lage contract pilong le lage contract claim long le jokta ahem phu ko mara phan ma lage pi hala ahem phu si la amethang chikim nang ji poisa directly si block pen si la tom phan pinang ji la ka aron do aprang men ta do ang no contract pa pe claim ret ke ang asia hem ki kim ya phan 10,000 suri kep pinang ji pu ge non ke la ke lai hui ta ke chu lo ke la suri kep ang bong pen hala CM poisa chu en dun lo ken te la si la ahem tang te de ti lo ken te la si ahem munitum ahem rak rai rui lo ken te kiduk ike la hello la CM atum poisa chu et pot lo ala rat atum ke long nang ya poisa si CM EM MLA minister MP tum chudun et ti pot lo la si kiduk lo la si bang CM EM minister lo pot papi chu nang te pu ke puno lo rat atum chori pu si punang po lagi ni tum poisa lagi nang tum phan nang tum nge dor ma do lo ke pu si punangi nang tum kam claim ye phan nang tum dor ma do lo ke
kopi la nang eti do na lang kam ke do ni to poisa pusi punangi itum rata tum la solam bang chini nangi neli rata tum han la ke ki pugang tung la hello athema non neli tum han nang pude nang tum da mo thelo te chonon pu soni chok chelo lage soni chok chelo non ben ni tum han nang pe chu toya kam si klem thu rong la pu ke chok che lage ตั้งแต่สาระเฮมโซพุทักนางลิปะเลรอกล้อเฮมโซดังนิลตุมดวาร์บากุเรียลองปินังอันกิกิมดุสิตาเมฮัลาคอนแทรคเตอร์ตุมปูป้อมันเฮมโซเวกิมลาพลอร์เกออพานาเวปูปูพลอร์กุรีเรเดตติติบาลาซอนพูลิงลังทินเทเดตติติลาซอนดุตั้งแต่อังต้นดักเลมเอ็นไอมามันเต estimate นั่งลิตุมestimate plan and estimate เฮดีดุวิดีโอลองดุฮัดjunior engineer ดูบ่ฮัลลาลองดุห่างเดียนนู่นนั่งลิตุplan estimate do lagi plan estimate ta common lo lagi ahem ahum tina phanda plan estimate common lo neli ta kim ulo aprang project director ke do kim ulo mane neli ke rat tum si apachi kim toilo mithang ai kim dun de lo nitum gram sevok do mati gram sevok village workers edi hala tum phan toy dun po pak pe claim potiti engineer tum lang dun po video tum lang dun po neli project director mata mithang ta dun po lang dun po titi lason si claim ini tu contract pipi ตั้งแต่ละซอนมุเป็นนางลิปุโลนางลิมีทางเป็นแต่ไม่เคลมโลปุโลสิตาเมละซอนฟลอร์คุรีเรเดตฟลอร์คุรีอพานาเวตังหอบาละซอนพูลิงลังกังเทียนอพานละซอนอพานาเวตังหอบละซอนโดมา hala so lahelatin mai nili no de sinai pu plan estimate hang nun pulu mati hala plan estimate along se di floor puta hada ke tok do po hisap do po hada la si hangam de thala nili tum ke claim hoda bang ke floor abang ke do along pen ke along do lage floor abang ta cement concrete di lage ke claim nang ya rondo nei